الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا ومعلمنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. ثم إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Лакха волча Дала амар ду вайга шийх кхера яхаш. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман дилла нах, АллахӀах кхера, цунах кхера хьакъ долча тайпара. Шо дуӀа ма довлаш, АллахӀа мутӀахьа долаш, бусалба долаш мара дуӀа ма довлаш, йоах Дала. Лакха волча Дала марха парз даьд укх мархий бетта. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, йоах Дала. ХӀай иман дилла нах, шоана тӀа марха парз даьд, хьалха дӀадахача умматашта тӀа парз дарах тара, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш. Даьлах кхерар совдаргдолаш, Даьлах кхерар чӀоагӀа хургдолаш парз даьд лакха волча Дала марха. Даьлах кхерар, цун Ӏазапах кхерар, цун жожагӀатех кхерар, цун Ӏаьсий хиларах кхерар, АллахӀа мутӀахьа хилар, цо де аьнна хӀама ший низ ма кхоачча хьакхоачашдар, цо дита аьнна хӀама хадда дитар, из да Даьлах кхерар. Вай къамаьл дар Элчан хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрас дийцача: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا ويسروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. إن هذا الدين يسر. Лакха волча Дала вайна ислам хала даь дац, атта даьд. Ер дин, йоах Элчано, атта да ер, йоах. Укхун Ӏибадаташ атта да, укхун Ӏакъидат атта да, укхун ахлакъаш атта да. ХӀана аьлча адамашта цар дине а, цар ахарте а даькъала хургдолча тайпара, дика хургдолча тайпара оттадаьд лакха волча Дала, дин дайтад вайна. ولا يشاد الدين أحد إلا غلبه. Ер дин хала даккха гӀерташ вола саг, Из котваргвац, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дин котдаргда хӀаьта, дин лакха хургда. Хала долча тайпара дин леладе воле, хала долча тайпара дин чакхдаргдац цунна, йоах. Дин котдаргда, йоах, из эшаргва, йоах. ДӀахадаргва из, йоах, Ӏамалах хадаргва из, йоах. Цудухьа فسددوا وقاربوا. Цхьадолаш дола хӀама кхоачаш де. Деррига шоашта кхоачаш де ца моге, гарга дага. Дала де аьннача хӀаман гарга дага. Бусалба дино яхаш долча хӀаман гарга дага. Гарга хургдолча тайпара де. وأبشروا, кхаъ хила, йоах. Кхаъ хилба шуга, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ويسروا, атта де, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. واستعينوا, оаш гӀо лаха, بالغدوة, Ӏуйренца, والروحة, сайренца, وشيء من الدلجة, бийсан цхьа дакъанца. وأبشروا, кхаъ хила яхар фу яхар да? Кхаъ хила, шоана оаш Ӏамал кӀезига йой а, лакха волча Дала оаш яь долаш долча, нийса йолаш, оаш яь йолаш долча Ӏамалах, Элчан наькъа тӀа йолаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, оаш яь йолаш йолча Ӏамалах, лакха волча Дала шоана из Ӏамал шийгара сов яьккха, маьл дукха лургболаш кхаъ ба шуга, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Бакъда, из Ӏамал Элчан наькъа тӀа нийса хуле, из Ӏамал, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из Ӏамал даим хуле. ХӀана аьлча цхьайолча хана геттара чу а веле, дукха Ӏамал йий саго, тӀаккха из йита а йите. Цхьайолча хана геттара чӀоагӀа динахь хиле, массадолча ламаза маьждиге хьавоагӀаш, из дий тӀаккха вайна дӀаваьле, мича вахар ца ховш. Иштта йиш яц. Ӏамал даим йолаш йола Ӏамал дукха еза АллахӀа. Из кӀезига яле а. Параз-м дита йиш яц цхьаккха дича. Бакъда из параз тайп-тайпара наькъаца де йиш ма йий из. Ханнахьа хилар а еш, ший балха воацаш вола саг маьждиге балха вар а, шортига мичахьа маьждиг долаш соцае а, маьждиге ламаз хьаде йиш я цо. Даим йолаш йола Ӏамал дукха еза Дала. Из даим хуле ма, из кӀезига яле а, Дала шоашта маьл дукха лургболаш хиларах тешаш цунах кхаъ хила, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьайолча замангахьа Ӏамал яь, къона волча хана, низ болча хана, могаш волча хана Ӏамал яь, цул тӀехьагӀа саг цамогаш хилча, саг эшавелча, къавелча, низ дӀабаьлча, цун хьалха яьча тайпара шийна Ӏамал е цамогаш из висача, цо тхьовра къона волча хана, низ болча хана, могаш волча хана ший яь йолаш йолча Ӏамалах тарра, цунна эша ца беш маьл хьалу цунна АллахӀа, йоах, из кхаъ ба шуга, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Абу Муса аль-АшӀарис дийца хьадис да, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна. Элчано аьлар, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: إذا مرض العبد أو سافر كتب له من العمل ما كان يعمله وهو صحيح مقيم. Даьла лай цамогаш хилча, е наькъа вахача, цунна дӀаязду цо Ӏамал яь аьнна. Фу Ӏамал яь аьнна язъю цунна? Цо могаш волча хана яь йолаш йола Ӏамал яь аьнна дӀаязъю цунна Дала. Цо наькъа ваха воацаш цӀагӀа волча хана еш йола Ӏамал яь аьнна дӀаязъю цунна Дала. Из кхаъ ба Элчано вайга баккхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цамогаш вола саг марха кхаба цамогаш вис цхьайолча хана. Лораш оал, Ӏа марха кхоабе, е лазар чӀоагӀлургда хьа, аьле. Тешаме бараш, бусалба бараш, бараш лораш. Цунна шийна хов, ший марха кхаба волавелча ший кӀалвусалга. Цо марха ца а кхоабаш, цо цунах йоагӀаш йола фидйат дӀаелча. Цо марха кхаьбар мо, тхьовра могаш волча хана цо марха кхаьбар мо марха дӀаяздаргда цунна. Бийсанна гӀотташ Ӏамал еш из хинна вале, хӀанз цамогаш висача, бийсанна гӀотташ Ӏамал яь аьнна дӀаязъергья цунна Дала. АллахӀа къахетам ба из, АллахӀа камаьршал я из. Цудухьа из кхаъ ба шуга, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа цамогаш волаш вола саг, из сагота хила йиш яц. Тхьовра могаш волча хана Ӏамал е могар сона, хӀанз магац сона, хӀанз кӀалвисав со, хӀанз маьл хургбац сона, аьнна, маьл хургба цунна, могаш волча хана цо еш Ӏамалах мо маьл хургба цунна. Цу лазара цо сатохарах маьл совбаргба цунна Дала мукъалахь, иншааллахӀ. Хьона аьлча лазар сатохар, шийга кхаьчача саготонна сатохар, сага маьл язбеш да, сага дарж лакхдоаккхаш да, сага ялсмален дарж лакхдоаккхаш да. Цудухьа цо из Далла хоастам бе беза цо. Шийна кхаьчача саготонна сатохарах, АллахӀагара шийна сатоха низ бехаш, сабар дехаш, ший маьл хургболга кхаъ бараш гӀадваха веза цунах. Лакха волча Дала сурат дайтад, цу сурат Тин яхача сурата чу йоах Дала: «والتين», тинах дув бу аз, йоах Дала. Из тин яхар фу я аьлча, тин вайна йовзаш яр, инжир я из. Инжир. Тин. Юаш йола инжир. والزيتون, зайтун, из маслинаш. Зайтун, из зайт, оливкаш я, шоай даьтта доаккхаш, Ӏайда-Ӏайда даьтта доаккхаш. Укхаза ювцараш бокъонца уж юаш йола тинни, инжири, даьтта доаккхаш йола зайтуни аьннад дукхагӀболча Ӏаламнаха. А цхьаболчар Ӏаламнаха аьннад, Ибн Ӏаббасагара дийцад из, тин яхар из маьждиг да йоах, Нухь-пайхамар, Ӏалайхи ссалам, дӀа из кема форд тӀабаьннача хана, цу кема тӀа а хайна юха форд из даьча хана цу лоам, «واستوت على الجودي» йоах цо, Джуди яхаш болча лоам тӀа сецар из кема йоах. Из сецача метте, цу Джуди яхача метте хьадаь долаш дола Нухь маьждиг да из йоах цига дувцар. Цхьаболчар цар иштта кхетадаьд из, Элчангара хьахеза дале, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, е шоаш уйла яь царна, иджтихӀад даь цар даьккха дале. Аз-Зайтун яхар Байтул-Макъдисера маьждиг да йоах, Байтул-Макъдис йоах цига ювцар, цунах дув бу Дала. «وطور سينين». ТӀур-Сайна яхаш, цигачара Палестинера ТӀур-Сайна яхаш дола лоам ба из, лакха волча Дала Мусайга пайхамарал дайта, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мусайга лакха волча Дала къамаьл даь йолаш йола моттиг я из, ТӀур-Сайна яхар лоам ба из. Цу лоамах дув бу аз, йоах Дала. «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». Адам эггара хозагӀа долча суратехь кхеллад аз, йоах Дала. Ши кулг нийса долаш, ши ког нийса болаш, бӀаргаш нийса долаш, лергаш нийса долаш. Рост, цун лакхал юкъера долаш, геттара лакха воацаш, геттара лохе воацаш. Массадола хӀама нийса долаш, е хӀама эш аьнна ала йиш йоацаш, иштта хоза кхеллав Дала. «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم», эггара чӀоагӀа хозагӀа волча тайпара кхеллав аз саг, йоах. Къона а волаш, могаш а волаш, из волча хана сибат, дегӀ, маьже е, низ а болаш хул саг. Цул тӀехьагӀа къа велча, деррига эша а дале, Ӏобукар а вийрзе, дӀаваха ца могаш верз из. «ثم رددناه أسفل سافلين», тӀаккха лохе Ӏолохву оаха из, йоах Дала. Низ дӀа а баьккхе. Цхьавар أرذل العمر яхача ханага кхоачаш ва, мугӀа йола ха яхилга да из, أرذل, вахарах мугӀа йола ха. Из фу, саг память дӀаяьле, бера хьаькъал тӀа а вахе, ше фу дувц ца ховш. Бер мугӀа, вицлуш хӀаман. Из أرذل العمر я. Цунах Элча лоаллуш хиннав, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Бакъда, «ثم رددناه أسفل سافلين», тӀаккха йоах Дала: «إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Иман диллараш боацараш, цӀена Ӏамал яьраш боацараш. «إلا الذين آمنوا», иман дилла, «وعملوا الصالحات», цӀена Ӏамал яь болаш бола нах, царна фу ду Дала? Царна «فلهم أجر غير ممنون». Царна дӀа ца хадаш йолаш йола ял я царна, йоах Дала. Иштта уж цу хьалага кхаьчача, тхьовра уж могаш болаш, гӀахьа болаш, къона болаш хана цар яь йолаш йола Ӏамал дӀа ца хадаш, из дӀайохийт царна Дала, йоах, дӀаязъеш, цар яь аьле. Цудухьа цунца кхаъ баккха, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ибн Ӏаббасах дийцад ад-Даххьак яхачо. Цо йоах, Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна: «إذا كان العبد في شبابه», лай, Даьла лай хилча, ше къона волча хана, «كثير الصلاة», дукха ламаз деш, «وكثير الصيام», дукха марха кхоабаш, «والصدقة», дукха сагӀа луш, «ثم ضعف», тӀаккха из ийшача, эшавелча, кӀалвисача, «عما كان يعمل», ше тхьовра къона волча хана еш йола Ӏамал юцалуш, из кӀалвисача, «في شبابه», ше къона волча хана еш йола Ӏамал, «أجرى الله عز وجل له», лакха волча Дала дӀайохийт цунна, «ما كان يعمل في شبابه», къона волча хана цо еш йола Ӏамал дӀайохийт цунна Дала, цо ю аьле дӀаязъеш, дӀайохийт цунна Дала, АллахӀа камаьршал ю из, цунца кхаъ баккха, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «ويسروا», атта де. «ويسروا», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, атта де, йоах. «يسروا ولا تعسروا. بشروا ولا تنفروا», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «يسروا», атта де. Дин атта де, дина белхаш атта де, аттагӀа долча тайпара де. Из аттагӀа долча тайпара де йиш йолаш дале, халагӀа долча тайпара ца деш. Хала ма де. «بشروا», кхаъ баккха, «ولا تنفروا», нах дӀа ма тетта, дӀа ма чуюхабе, динах нах дӀа ма чуюхабе. Лакха волча Элчано, лакха волча Дала вайтача Элчано, صلى الله عليه وسلم, атта де йоах, хала ма де йоах дин. Дин хала ма де, дина белхаш хала ма де. Кхаъ баккха, нахага дӀаала, дикадар хургдолга дӀаала, дикача хӀаманца кхаъ баккха нахага. Лакха вола Даьла камаьрша волга дӀаала нахага. Лакха волча АллахӀо ший лаьшта боккха маьл кийчбаьлга дӀаала нахага. Лакха волча АллахӀа къахетам шорта болга дӀаала нахага. Нах кхера ма бе, тайп-тайпара Ӏазапаш хургда шоана яхаш, нах кхера ма бе, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха тхьовра ер дин хала ма даккха аьнна, Элчано аьлча, из дин хала даьккха вар саг кӀалвусаргва аьлча, тӀаккха малагӀа ханаш я эггара дикагӀа саго Ӏибадат деш? Эггара саг Ӏибадата, саг хьинар долаш хургволаш, маьл дукхагӀа хургболаш, саг Ӏибадат цӀенагӀа хургдолаш, саг Ӏибадат дикагӀа хургдолаш йола ханаш белгалъяьй Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа йоах цо: «واستعينوا بالغدوة». Оаш гӀолах Далла Ӏибадат де, АллахӀа мутӀахьа хила, АллахӀ раьза ве, Ӏибадат де оаш гӀолах «بالغدوة», Ӏуйренца. Из гӀудва яхар Ӏуйре малагӀа ха я из? Из Ӏуйре я сатессар, фаджр, сатессар хьакхийттача хана, Ӏуйра ламаза ха хулаш йола, Ӏуйран азан деш йола ха я из. Из хьакхийттача хана, из духьага ламаза ханага кхаччалца яр из Ӏуйре. Из гӀудва цунца гӀолах, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. То есть, эггара саг хьинар долаш хул ха я из, саг саьлаӀа, бийсанна, я из хьагӀатта йолаш йола ха я из. Цунца гӀолах, йоах, цу хана де, йоах, Ӏибадат. «والروحة», сайренца гӀолах, йоах, сайран хана де Ӏибадат. Из ди чакхдоалаш йола ха я, малхбуза ламаза ха хилча хана, малх Ӏочубузар гарга хиллалца йолаш йола ха я из. Цунца гӀолах, йоах, цу хана де Ӏибадат, йоах. Цунца гӀолах, йоах. Аз цу юкъера ха, из хьай дина белхашта, хьайна салаӀара хьаэца мегаргья хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «والدلجة». Дулжа сенах оал? Наькъа водаш вола саг бийсанна цо беш бола никъ ба из. Но Ӏарбий мехкашка йӀайха йолаш, цига дукхагӀа йолча хана никъ бийсанна беш хиннаб, аш дийнахьа ди дӀайха долаш, малх бӀайха болаш, хьайбаш кӀаьдлуш, из наькъа водаш вола саг кӀаьдлуш, йола ха я из, цун хала йолаш йола ха я из, хьацар, хьогул, кхыдар никъ, ма хий кӀезига хиннад, цудухьа бийсан беш хиннаб никъ дукхагӀбар. Бийсан никъ беш йола ха я из. وشيء من الدلجة, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. واستعينوا بالروحة، واستعينوا بالغدوة. Ӏуйранца гӀулакх, Ӏуйран де Ӏибадат. والروحة, сайран де Ӏибадат, малхбуза ламаз дича, маьждиге ламаз даллалца. وشيء من الدلجة, малх Ӏочубизача хӀуне сатассал церан ха бийса. Цунах цхьа дакъа, йоах. Еррига бийса аьнна дац, дерригача бийсан де аьнна дац Ӏибадат, бакъда цунах цхьа дакъа хьаэца аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунца гӀулакх аьннад, цу хана де аьннад Ӏибадат. Из еррига бийса аьнна дац, хӀана аьлча, уммата хало ца е. Лаьшта, Даьла лаьшта хало ца е. ХӀана аьлча, ерригача бийсан цо Ӏибадат деш лаьттача дийнахьа хӀама де могаргдац цунна. Из бийса, цу бийсан ха эггара езагӀа яр малагӀа я? Цу бийсан эггара езагӀа яр бийса кхаь даькъе йийкъача, кхоалагӀа дакъа я. Масала, тахан 6 даьлча, маьждиге ламаз ха хулаш хилча. 6 даьлча, маьждиге ламаз ха хулаш хилча, юха 5 сахьат даллалца, 11 сахьат да из. Из Ӏа кхаь даькъе йийкъача тӀехьара кхоалагӀа дола дакъа езагӀа йола ха я. Нагахьа санна Ӏа из диъ даькъе йийкъе, цаӀ-шиъ дакъа дӀа а даллалца кхоалагӀа дакъа я. Из Дауд пайхамар, عليه السلام, цо Ӏибадат даь йолаш йола, ламаз даь йолаш йола ха я из, тахӀажжуд ламаз деш йола ха я из саго. ХӀана я из ха езагӀа? Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, дуӀан жоп далара гаргагӀа я из. Саго дийха хӀама далара гаргагӀа я из. ХӀана аьлча, хьадис да Абу ХӀурайрас дийцар, رضي الله عنه. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر يقول. ينزل ربنا تبارك وتعالى, беркате хинна вола, лакха хинна вола вай АллахӀ, вай Даьла восс, восс. كل ليلة, хӀара бийсан. إلى السماء الدنيا, лохерча сигаленгахьа. Лохерча сигаленгахьа. حين يبقى ثلث الليل, бийсах кхоалагӀа дакъа дисача хана, ши дакъа дӀа а даьнна, кхаь даькъе йийкъача. يقول, Дала оал: من يدعوني فأستجيب له. Малув согара хӀама дийхар, сога кхайкар, аз жоп лургда цунна. من سألني, согара хӀама дийхар малув, فأعطيه, аз лургда цунна, оал Дала. من يستغفرني فأغفر له. Согара гешт дар дийхар малув, аз гешт дергда цунна, оал Дала. Бухарес дийцад из хьадис. Цудухьа из кхоалагӀа дакъа, бийсанна диса йолаш йола ха, из езагӀа йола ха я, саго Ӏибадат де, саго дуӀа де, саг АллахӀага кхайка, саго Къуръан деша, саго тахӀажжуд ламаз де. Ер къамаьл даьд Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший наькъа водаш волча сагага къамаьл деш санна. ХӀана аьлча, الغدوة яхар, واستعينوا بالغدوة, Ӏуйренца гӀулакх. Наькъа водаш волча саго обычно никъ беш йола ха я из. Дийнахьа йӀайха йолаш, дийнахьа саг кӀаьдлуш, хьайба кӀаьдлуш, дӀа ца вахалуш, цо салуӀаш, цо дукхагӀа никъ беш йола ха я из бӀайхача мехкашка. Ӏуйре а, сайре а, бийсагӀа дакъе а. Наькъа водаш саг деш мо, хӀана аьлча, вообще саг Ӏуйранна беш болча наькъа оал из гӀудва аьле. Ар-равхьа аьле, сайранна беш болча наькъа оал. Дулжа, бийсанна беш болча наькъа оал. Мусафир, наькъа водаш вола саг деш, къамаьл деш мо, аьннад дера Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ва саг наькъа водаш. ХӀана аьлча дуне, ер переход мара яц. Ер переход я, хьо Ӏовеча хӀуне, хьо дӀаводаш никъ ба ер, ахартен чу хьо дӀачуводаш бола никъ ба ер. Цудухьа цхьа хӀама ла а лайна, водаш саг ва из, шийна лайна долаш дола хӀаман тӀакхача. Фуд вайна ловр? Вайна ловр да АллахӀ раьза хилари, цун ялсмаленга кхачари. Цу ялсмаленга кхача хьо вале, цудухьа цу ханашца гӀо лаха хьайна, йоах, цу ханашца хьайна ялсмале хургйолаш дола Ӏамал е хьайна, йоах, цу ханашца хьай АллахӀ раьза веш йола Ӏамал е хьайна, йоах. Уж ханаш использовать де, йоах, езагӀа йола ханаш, дикагӀа йола ханаш, уж я хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж ха дӀа ма яхийталахь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ламаза ханаш иштта оттаяьй. Лакха волча Дала йоах: «أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا», йоах Дала. «أقم الصلاة», ламаз оттаделахь. ХӀанз Къуръана тӀа пхи ламаз дувцаш йола моттиг, пхи ламаза ханаш укх аятаца белгалдеш я. «أقم الصلاة», ламаз оттаделахь, «لدلوك الشمس», малх дӀатайжача хана. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха «دلوك الشمس» яхар завал. Завал малагӀа я? Зените этта, эггара малх юкъе болча хана, цул тӀехьагӀа из малхбузенгахьа дӀатайжача. Эггара лакха болаш йола ха зенит, малх эггара лакхе латташ йола ха я, цул тӀехьагӀа кӀеззига из дӀатайжача делкъа ламаза ха хул, делкъа ламаза ха я из. «أقم الصلاة», ламаз оттаделахь, «لدلوك الشمس», малх дӀатайжача. «إلى غسق الليل», боадо хьатӀаяллалца. МалагӀа ламазаш да уж? Делкъа ламаз да, завал йолча хана, «لدلوك الشمس» йолча хана Ӏодеш дар. «إلى غسق الليل», бийса хьатӀаяллалца Ӏодеш дар малхбуза ламаз да, маьркӀажа ламаз да, пӀера ламаз да. Бийса хьатӀаяллалца, цӀел дӀа а яьнна, цӀел дӀа а яьнна, малх Ӏочубизачул тӀехьагӀа, боадо хьатӀайоагӀаш йола ха я из, «غسق الليل» яхар. «إلى غسق الليل». Цу ханалца уж диъ ламаз да, цу хана де дезар уж. «وقرآن الفجر». Къуръан, Ӏуйрийна дешаш дола Къуръан, цу хана ламаз делахь, йоах Дала. «قرآن الفجر» из Ӏуйра ламаз да. Дукха къираат дӀаьха ду цудухьа, «قرآن الفجر» аьнна аьннадаь. Ӏуйра ламазгахьа къираат, цу Фатихьата тӀа дешаш дола къираат дӀаьха деш хиннад Элчано, асхьабаша, хьайолча хана, асхьабаша Ӏуйра ламаз деча хана, малх хьалцабаллалца деш хиннад цар, Ӏуйра ламаза ха хилча хӀуне дешаш хиннад цар. Вай дукха дешац, вай кӀезига деш, цар дукха дешаш хиннад. «وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا». Из Ӏуйрийна дешаш дола Къуръан, из шийна тешал деш да хьона, йоах Дала. Шийна тешал деш да хьона, йоах. Хьан тешал деш да из? Абу ХӀурайрас дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах, Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: «يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة في النهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون، وأتيناهم وهم يصلون». Хувцалу, йоах, шугахь, Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀа вайгахь хувцалу. «ملائكة بالليل», бийсанна долаш дола малейкаш я, бийсанна я малейкаш. «وملائكة في النهار», дийнахьа ха деш дола малейкаш я. ХӀана аьлча вай Ӏамалашта хьожаш, вай фу ду хьожаш, вай Ӏамалаш дӀаяздеш, вай деш дола хӀама дӀаяздеш, дикадар, водар дӀаяздеш малейкаш да Дала оттадаь. Бийсанна оттадаь цаӀ уж да, дийнахьа оттадаь цаӀ уж да. Хувцалу уж. Мича хана хувцалу уж? «في صلاة الفجر», Ӏуйра ламаз деча хана хувцалу, бийсанна дараш дӀа а даьле, дийнахьа дараш хьадоагӀа. ТӀаккха малхбуза ламаз деча хана хувцалу, дийнахьа дараш дӀа а даьле, бийсанна дараш хьадоагӀа. Бакъда уж вӀашагӀкхет шоай хувцалуча хана. Бийсанна дараш кӀалдолаш, Ӏуйранна дараш хьадоагӀа, вӀашагӀкхеташ тӀаккха Ӏуйра ламаза хана. Малхбуза ламаза хана вӀашагӀкхеташ. Дийнахьа дараш дӀа а даьле, бийсанна дараш дӀадаллача хана, бийсанна дараш хьадоагӀаш дӀадалале кӀалдолча хана. ТӀаккха бийса яьккхараш дӀадолх йоах Ӏуйрийна. Лакха волча Дала хоатт царга. Цунна-м хов, хатта ца дезаш, ший лаьш даь хӀама ховш ва АллахӀ. Цхьаккха мисхал зарратал хӀама цунах къайла дац, деррига гуш ва из, деррига ховш ва из. ХӀаьта хоатт цо малейкашка. Цу малейкашка тешал дайта. Цу малейкашка хьаалийта. Цу малейкашта хьалха куралле, ший лай шийна мутӀахьа болга, ший лай шийна Ӏибадат деш болга, ший лай шийга кхайкаш болга, ший лай шийна ламаз деш болга. Царна, царга тешал дайта, царна хьалхашка куралле хоатт: «كيف تركتم عبادي؟» Мишта битар оаш са лай, аьле, оал Дала. فيقولون, малейкаша тӀаккха жоп лу, цар оал: «تركناهم وهم يصلون». Оаха уж буташ тхо хьадоагӀача хана ламаз деш боахкар уж. Ламаз деш боахкар уж. «وأتيناهم», тхо дӀадахача хана ламаз деш боахкар уж. Бухарис дийцад из хьадис, Муслима дийцад. Мархий бутт, 12 беттах цаӀ мара бац. Укх мархий бетта къиямул-лайл, таравихь эггара кӀезигагӀа дар мара дац. Деш дар да, чакхдаккха. Къиямул-лайл, бийсан Ӏа деш дола Ӏибадат, укх мархий бетта Ӏа бийса лораяр, къиямул-лайл. «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Ше дӀа мел даха долаш дола къиношта гешт дара раьза вац из, из таравихьаш цу юкъа лаьтта а лаьтта. Балха ваха везе, дукха ха яц. 11 сахьат да бийса, хӀанз ӀодалаьрхӀача. Цунах цхьа сахьат, ах сахьат да укхаза доаккхар, пхьел ламаз де долалча хӀуне таравихь чакхдаллалца. Лакха волча Дала йоах: вай Даьлах кхера дезаш да-кх, вай Даьлах вай кхерийта парз даьд ер Дала, мархий бутт цудухьа байтаб вайна. Лакха волча Дала йоах: «إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم», йоах Дала. «إن المتقين», Даьлах кхераш бола нах, «في جنات», ялсмаленашкахь хургба уж, йоах, «وعيون», ялсмален тоатолашкахь хургба уж, йоах. Хиш Ӏодолхаш долча хиш, хий хургда царна, йоах. Ялсмален тоатолаш хургда царна, хий тоатолаш, шури тоатолаш, мез тоатолаш, чагӀар тоатолаш хургда царна, йоах. «آخذين ما آتاهم». Лакха волча АллахӀа шоашта денна болаш бола маьл хьаэцаш, шоашта енна йолаш йола ял хьаэцаш, шоашта денна долаш дола совгӀаташ хьаэцаш, ялсмален чу лакха волча Дала царна кийчъяь гӀалаш хьалуш, царна кийчъяь хьурул-Ӏийнаш хьалуш, царна кийчдаь рузкъа хьалуш. «آخذين ما آتاهم ربهم», хьаэцаш лакха волча Дала шоашта денна долаш дола хӀама. «إنهم كانوا قبل ذلك محسنين». Уж боккъала, йоах Дала, цул хьалхагӀа дика хӀамаш деш бар уж, йоах. Дика хӀамаш деш бар уж, йоах. Дунен чу ихьсан. Ихьсан яхар эггара чӀоагӀа долаш дола Ӏибадат да, эггара дика долаш дола Ӏибадат. АллахӀ хьайна бӀаргагуш санна Ӏа деш дола Ӏибадат да из. Ихьсан яхар. «إنهم كانوا قبل ذلك محسنين». Хоза хӀамаш, дика хӀамаш деш бар уж, йоах Дала. «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون». Бийсанна кӀезига мара наб бецар цар, йоах. «وبالأسحار هم يستغفرون». Ӏуйранашкахьа сухьур ха я из, асхьар. Сатасалехь йолаш йола ха я из, вай марха дехкаш йола ха я из. «وبالأسحار هم يستغفرون». Цу асхьарашкахьа, цу сатасалехь йолча хана Даьлагара гешт дар дехаш бола нах бар уж, йоах. «وفي أموالهم», шоай рузкъагахьа, шоай рузкъагахьа, «حق للسائل والمحروم». Хьакъ дар царна, йоах, дакъа лора цар, йоах. Дехаш волча сага а, доацаш висача сага а дакъа лора цар, йоах. Уж мухьсининаш, дика хӀама деш бола нах, дика Ӏамал еш бола нах, Даьлах кхераш бола нах. Царех хила безам бац вай. Цудухьа хала ма хета. Мархий бетта къиямул-лайл хала ма хета. Таравихь ламаз хала ма хета. Сатасале гӀатта-гӀатта деш дола тахӀаджуд хала ма хета. ХӀана аьлча бутт укх сахьате дӀабабба. Вахар укх сахьате кхоачалургда. Лакха волча Даьлага дерза дезаш да вай. Цунга дог доахаш да вай, цун къахетамга дог доахаш да вай. Лакха волча АллахӀа вай марха къоабалдолда, вай ламаз къоабалдолда, вай таравихь къоабалдолда, вай дуӀа къоабалдолда. Лакха волча Дала вай ял йоккха йойла, вайна хьинар лолда, низ лолда, ший дин кхетаде, ший дин Ӏомаде, цу динца, цу шариӀатаца цӀена Ӏамал е, АллахӀ раьза хургволаш. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.